mesin uang rahasia korut ya. Dikenal juga sebagai Office 39, Bureau 39, atau Room 39 of the Workers' Party of Korea. Ini dipercaya didirikan di tahun 1970-an di bawah kepemimpinan Kim Il Sung. Berarti sebelum presiden yang sekarang. Sebelum, ini masih satu keluarga tapi ya. Iya, persis sebelum yang sekarang. Jadi tujuannya buat mengelola keuangan pribadi dari keluarga Kim ini. Oh, khusus dibikin satu ruangan dan satu gedung ya? Sebanyak apa uangnya ini? Dia juga berfungsi sebagai shadow economy untuk korut ya. Untuk mengontrol keuangan luar negeri juga ya, rekening luar negeri. Ini seperti perusahaan cangkang mungkin ya. Oh, Iya kan, atau benar-benar. Shishore itu loh, yang shore rekening gitu. Oh iya.